Hallo ihr Lieben, danke, dass ihr wieder auf ein Video von mir geklickt habt. Wie ihr sehen könnt, ich bin leicht krank. Wir sind alle etwas krank. Und das Haus muss trotzdem geputzt werden, denn die nächste Woche wird ein bisschen hektisch. Und mit ein bisschen meine ich wirklich sehr viel. Wir haben etliche Termine, die wir wahrnehmen müssen. Ich habe wieder Schule, Alex hat wieder seinen Job, ich habe meinen Job, ihr wisst ja, die Kinder haben die Schule. Und dann noch etliche Termine. Es ist wie gesagt viel und deswegen weiß ich, dass der heutige Tag der einzige ist, an dem ich noch ein bisschen was machen kann, bevor wir in die nächste Woche starten. Und da Alex draußen mit den Lichtern beschäftigt ist und gerade bohren möchte, werde ich dieses Intro kurz halten. Wir werden heute das ganze Haus putzen, allerdings nicht so stark, wie ich sonst immer tue. Es wird vielleicht mal mit einem Swiffer-Tuch drüber gewischt. Wir werden allerdings in keinem einzigen Zimmer nass wischen, außer natürlich in den beiden Badezimmern. Da gehen wir dann doch schon intensiver drüber. Ihr wisst ja, das Badezimmer ist ein bisschen... Das Badezimmer muss ein bisschen hygienischer gehalten werden. Damit Alex dann auch direkt loslegen kann mit der Arbeit, werde ich auch hier gar nicht im Vorfeld zeigen, wie es aussieht. Ich werde euch immer die Einstellung zeigen und ich denke, das wird euch ausreichen, um zu sehen, wie es aussieht. Ich wünsche euch ganz viel Spaß und wir sehen uns am Ende des Videos wieder. I'm on my way, yeah. Looking in the mirror at myself like who that? Swag on 1,000 and my girls got my back. We just wanna party, call me tequila shawty. We just wanna party, yeah, yeah. You can bring your friends, we won't mind it. We just came to dance and go all night long. The look in your eyes, you can't hide it. Ooh, baby, I know I turn you on. You can bring your friends, we won't mind it. We just came to dance and go all night long. The look in your eyes, you can't hide it. Ooh, baby, I know I turn you on. When my friends pull around and they got the top down, on our way, yeah. We're on our way, yeah. Turn that music up, you know we don't give a what. On our way, yeah. We're on our way, yeah. Pull up to the party like my name is the life. Tension so thick, you could cut with a knife. Ask me how I do that. Been fly since way back. Ask me how I do that. Yeah, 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 yeah. You can bring your friends, we won't mind it. We just came to dance and go all night long. The look in your eyes, you can't hide it. Ooh, baby, I know I turn you on. You can bring your friends, we won't mind it. We just came to dance and go all night long. The look in your eyes, you can't hide it. Ooh, baby, I know I turn you on. You can bring your friends, we won't mind it. We just came to dance and go all night long. The look in your eyes, you can't hide it. Ooh, baby, I know I turn you on. Hands to the sky if you feelin' a vibe. We ain't gonna stop for nothing. Put your hands to the sky if you catchin' a vibe. We ain't gonna stop for nothing. Yeah, you can bring your friends, we won't mind it. We just came to dance and go all night long. The look in your eyes, you can't hide it. Ooh, baby, I know I turn you on. You can bring your friends, we won't mind it. We just came to dance and go all night long. The look in your eyes, you can't hide it. Ooh, baby, I know I turn you on. I need a girl that can ride for me. Wanna lock down and shine with me. Don't you know you don't have to try with me. Gonna let go, yeah. I'm gonna let go, gonna give you control, yeah. Cuando bailas, you give me everything, yeah. I like it when you let me drink you in, yeah. Cuando bailas, you give me everything, yeah. I like it when you let me drink you in, yeah. Take your time, go slow with me. I want somebody to grow with me. Don't you know, ain't nobody stopping us. Gonna let go, yeah.
I'm gonna let go, gonna give you control, yeah. Cuando bailas, you give me everything, yeah. I like it when you let me drink you in, yeah. Cuando bailas, you give me everything, yeah. I like it when you let me drink you in, yeah. Cuando bailas, you give me everything, yeah. I like it when you let me drink you in, yeah. Cuando bailas, you give me everything, yeah. I like it when you let me drink you in, yeah. Cuando bailas, you give me everything, yeah. I like it when you let me drink you in, yeah. Cuando bailas, you give me everything, yeah. I like it when you let me drink you in, yeah. Cuando bailas, you give me everything, yeah. I like it when you let me drink you in, yeah. Cuando bailas, you give me everything, yeah. I like it when you let me drink you in, yeah. I won't make it easy for you now. You got 2 minutes of my time, and I don't really break too easily, but I'm worth it, 'cause I'll slip into your dreams tonight. Oh, so give me your all. I'll take it to Mars. Oh, I'll stick like glue inside your mind. Just watch me break in. You're sweet. You're falling into me, touch me. I swear you would do anything that I want. So keep us awake till the dawn. Baby, feel free. I wanna make you sweat on me. I wanna make you sweat on me. I got you wrapped around my finger, but don't you try to call me tomorrow. There's nothing personal in having a little fun. You wait and see if it's worth your while. So give me your all. I'll take it to Mars. Oh, I'll stick like glue inside your mind. Just watch me break in. You're sweet. You're falling into me, touch me. I swear you would do anything that I want. So keep us awake till the dawn. Baby, feel free. I wanna make you sweat on me. I wanna make you sweat on me.
just wait on me. So, ihr Lieben, wir sind hier im Erdgeschoss fertig. Und ich glaube, das war's für heute. Ich weiß nicht, ob ich euch noch mitnehme ins Obergeschoss. Wir müssen mal sehen. Mein Fieber setzt gerade ein. Und ja, ich würde gern oben nochmal alles beenden. Ich bin mir aber nicht sicher, ob ich es tue. Wir werden sehen. Alex ist gerade die Kinder abholen gefahren. Das heißt, ich habe sowieso nicht allzu viel Zeit. Ich wollte euch zumindest mal kurz den Garten zeigen. Denn ich habe euch ja immer wieder erzählt, dass wir an dem Garten arbeiten. Und da wollte ich euch einfach mal zeigen, was diese Woche und was letzte Woche so alles passiert ist. Also lasst uns mal den Garten angucken. Okay, also hier im Garten haben wir heute die Lampen angebracht. Und mit wir meine ich Alex. Ihr seht's, die 3 Lampen. Falls ich es schaffe, füge ich euch nochmal das Video ein, wie es nachts aussieht. Dann sieht so inzwischen der Garten aus. Das ist dieses Klettergerüst, dieses Spielgerüst von Vicky. Das haben wir komplett aufgebaut. So, die Details dazu würde ich euch aber gerne in einem anderen Video zeigen. Dann geht der Rasen hier die ganze Zeit weiter und ihr seht unser Trampolin. Der Zaun stand ja, glaube ich, schon beim letzten Mal. Ich bin mir nicht ganz sicher. Jetzt haben wir auch diesen Zaun hier an der Seite. Der hat noch keinen Sichtschutz, der kommt noch. So, und an der Seite, wie ihr sehen könnt, der Nachbar hat ebenfalls seinen Zaun hier aufgestellt. Da fehlt der Sichtschutz komplett, den wird er nicht machen. Da werden wir mal sehen, ob wir den bestellen werden, damit wir halt niemanden hier auf der Seite sehen müssen. Und ihr seht, das ist ein Tor. Wir hatten uns nämlich überlegt, falls wir uns irgendwie mal einen Wohnwagen holen, jetzt nicht in nächster Zeit, aber vielleicht irgendwann, dann würden wir den gerne hier reinfahren. Und deswegen haben wir hier so ein Tor gemacht. Das geht halt jeweils zu den Seiten auf. Und hier ist eine Tür. Und das ist all das, was Alex, dieses Seitenstückchen hier hat er heute angebracht. Dieses hier gestern. Und dieses hier letzte Woche. Und das ebenfalls letzte Woche, allerdings ein paar Tage zuvor. Weil wir hier nämlich noch ein bisschen was zuschneiden mussten an jedem einzelnen Ding davon. Denn die Firma konnte leider die Teile nicht sonderanfertigen. Das heißt, wir mussten das selber machen. Und ja, da hat mein Papa sein Schweißgerät gebracht und die beiden haben das hier geschweißt und dann musste es ja noch lackiert werden. Und wie ihr seht, ist das hier einzementiert von beiden Seiten. Da müssen wir nachher nochmal Rasen nachsehen. Ebenfalls wie halt dann dieses ganze Stück. Das werden wir dann aber erst machen, wenn die Straße gemacht wird. Und ja, jetzt sind wir hier so ein bisschen abgeschottet. Und hier kommt dann auch nochmal ein Sichtschutz hin. Und hier habt ihr jetzt einfach nochmal so einen kurzen Überblick von diesem ganzen Gerüst hier. Hier unten kommt später mal ein Sandkasten hin. Da oben das Häuschen wollen wir komplett dicht machen, sodass die Kinder da nachher auch eine Tür und Fenster haben, sodass sie auch im Winter da drin spielen können. Ja, die Rutsche ist angeblich eine Wasserrutsche von Vicky. Allerdings funktioniert das nicht. Ich weiß nicht, was sie uns geliefert haben. Auf jeden Fall was Falsches. Hier haben wir 2 Schaukeln. Hier ist so ein Klettergerüst. Hier sind Seile. Und da ist so eine Art Leiter, wie ihr sehen könnt. Und das ist nochmal so eine Schwingschaukel. Ja, ich muss gestehen, ich habe mir von der Qualität ein bisschen mehr erhofft. Die ist nicht ganz so toll, aber davon erzähle ich euch dann in unserem Gartenvideo. Something that won't let me forget the way that you move. You tattooed me with your lips. I wore you like perfume. We were like no other, 2 hearts on the edge, but we went from lovers to just being friends. Played me like a song stuck in your head, but you still get my blood rushing. Dance with me, baby, take away the pain. Dance with me,
complicated. You lose your mind just to change it, and tomorrow you'll regret it. But until the morning, dance with me, baby, take away the pain. Dance with me, baby, you can lead the way. Dance with me, baby, a cure for the heartbreak. Dance with me and let this old record play. Let it play, baby. Let it play, baby. Dance with me and let this old record play. Every weekend is the same. I'm the one you're trying to claim. Yeah, I already know about your game, but I'm not the one to sit around and be played. Call me up with no shame. All your words sound the same. Yeah, I already know about your game, but I'm not the one to sit around and be played. If you come around just to play me,